Malawi ndi zinthu zokusangalatsani. Iwo ndakadaula amene akupezeka ndi nyimbo za Malawi zakunja. Komanso amapezeka ndi mafilimu otanthauzidwa m'chilankhulo chathu chenicheni cha Malawi. Ndi akatswiri aja monga Simple Man, Akira, Atsoko, Apollo, komanso kanyamata kamene kangotsa kumene Ichwe. Haji Music Center ikupezeka mkati mwa msika wa Lilongwe pafupi ndi depot moyang'anizana ndi pamene amagulitsa nsomba. Ndipo inu kuti musasochere tangofunsani kuti kodi Akira amapezekera kuti ndiye kuti mwampeza Haji Music Center. Mukafuna kudziwa zambiri inu tayimbani kwa director wa Haji Music Center pa 0884728330 kapena kwa manager Akira 0995184222 kapena assistant manager Major Crispin 02123895. inu katunduru wa Haji ngochita kulimbirana mukachedwa mukagula manyaka enieni. I'm killing the beat and I'm giving them heat, so now I'm giving them everything. I'm living my life, I don't chop money, I don't taste money. Now my testimony. Kanili menemu ndiokuza umbava wakubanki. Munalanthwe na ochuka okira chilomboma koma ziliti gandanga zakashigeri. Filimu hii ndi ya chimwenye amalankhula chimwenye komanso inebe subtitle. Komabe monga mwanzeru zanga ndachita pofuna kukusangalasani na Malawi. Ndiye nthabwala zambiri zili menemu ndizongopeka. Ndimakunyadirani ndine Akila Entertainment. भैया सर हमारा फॉर्म भी भर दो ना. नाम क्या है? लक्ष्मी नारायण. नमस्ते. अकाउंट नंबर Masiwa ndazi kuenderani. Mungu ndo mabwera kubanka uzasunga ndalama. Nzabeshoni zimene. Ari Mungu ajerera. Kai pebeshoni zalandira liti. Ino munthu wankulu ino. Mwakasamba kuli kodi. Palibenso kusamba kuna kuli konse. Chisisi yaukira bwino. Uzingolimbikira ntchitoyo. Bwana wanga, akonesa ngatawe napikisana. Kodi simunamaliza kodi? Ndalama mwandi pasazija mwawina kumpikisano ku banki kuno ndiye zipo zambiri. Mori no ndawina ndalama zingali pamene popo. Ila ndikwerengere. Kodi zorelo? Sa, anduna ari mulankhula nawo pa phone. Anarani undiyimbira pa phone yanga. Sindidziwa bwana. Wawa anduna. Pafunika musamale ndithu pakumveka mphekesera uri apolisi afufuza alesa amene ali m'machini opangira ndalama ndi zina. Ngati mupangabe musiye koma. Nasiya zimenezo. Kusiya nkwayani. Chaka chino ndesaname kulemera kulipo ndithu komanso kalamba mmene ndililimu. Tamanga chinyumba chikulukulu choncho. Ndili mboma kale ine zakashigereza ine zilile basi. Kulani yopera ku banki ndikuzana na inu sakunamizeni. Waboka masiku ano ku banki ilerezo kulibirero olompangono pomwayi. Ndilemera okulakula ndithu. Ndazunzika nthawi yayitali ine beya furedi umasikini ine. Kumasenza 100 ichipa mutu pa dzingolo zisanabwere mbwalo la njovumu. Mpaka nakutifa pa mutu apa. Ching'alang'ala cha mutu ubwereka nthawi imene mpaka na pano ndithu. Zakale zimenezo. Masiku ano ilakwe kaya nkuba bola ndalama basi. Bola usarocha. Timafuna zinthu ngati zimenezo. Anduna ngati inuyo. Mission yake sifurayi. Chatuzeni makoza zorani, ha? Iwe ndi ndani iwe? Tapita ukonga banki iwe. Ndakusankhira nekala anthu oti mugwira nawo ntchito bwino. Munamba wabako iwe. Ha? Amene ndi driver mbambande. Kata kudziwa za magalimoto ndi amene. Zokuza mavisa ndi mapasipoti mwang'ane ine.
kungoba ndalama zimene zonse lisowa kumakhala nthozi ofufuza zoliso silingathawe dziko lino laling'ono zedi tikapo makayi kunja bola usafa temadekha mkulu. Chinthu china chake magalimoto amene afunika amatela abwino mabreki abwino pafunika onse full tanki petulo osathiridwe ndipo mbali imeneyo ya petuloyo musadandaule ine ndi amene ndiyipange zimenezo. Laurent, kuba kwa kubanki si ntchito ya munthu mmodzi ndipo tisamakonze mapulani ndi ndalama zakuba ndipo ntchito yakuba ndikuuze ilibe kuti uyu ndi woyidziwayi kumenenso ife timafuna tikabe si ku banki ayi kunali kukampani yachi bwana achotsako kale kumeneko ndikukuwuzani pano ndalama akazibanki akale ku akaunti yake ku banki. ndimagwira ntchito ngati driver ali ku banki komwe ona ngati popanda iwe ife tingakanike kuba sikulakwika sindifuna ntchito yogwira gulu sindikhulupirira munthu. Wafunika kugawana mayendedwe ake wafunika kufufuza kaye tinka mungati imene imakhala yopsa kwambiri ndipo pofuna kuba sitingabe ndalama zochepa ayi pafunika kuba kandi chisefa chonse nkuthawa pafunika kupeza chigamoto ngati cha security zili mupulani kale zimenezo tipeza magalimoto ena ngati amboma. Musampasa nsima ameneyo ntchito sakugwira ameneyo. Ine munthu ntchito yangamba kumene alibe experience uyu. Amangomva CID hali. Ababa ndinena. Ndamuona sakuchosera zovala aneba. Kaya waonako kaya. Ndiye bwanji osaruza mapesa pongozi. Kola ngondiuza. Ningatha kumpezera alateka na tabuno tazinzanga ine. Atika nake ani. Usikolongosa. Hello. Ali ameneyo aite ndiyo sombalezi. Ndiyamba ameneyo. Uzapaka mufuna nzidani. Izenda mafuma. Kuzetu kupolisi kujaribu anthu ambiri. Suri ndiwagwirako ntchito ndinendekha ayi. Nthu onse ajarani umenewo. Ine ntchito imene iso suri imandisangasa mangogwirira yoncho. Ndimangokhumbira oloko mwina ndiolondera siya basi. Muzigwira ndinu amene mukwizira ungoyisiya basi. Kozo ndiwe CID koma ukumapezeka gulu la tsigandanga. Adzango kummangira limodzi ndipo. Kumangogwirizana ndi dzanthu zamatenka muzona iyo. Anthu amene akubawa ndi opsa kwambiri nsanane. Nkhani zake zomwezo ndithu. Ukumagwira ntchito ndi anthu amenewo. Ndimakangocheza wena. Karumacheza nawo ukanika kuwatsekulira mlandu bwanji. Ufuna anthu amenewo agwidwe basi. Siuli mangopita akora. Ndiufunafuna munthu wina wake. Mariyo ndani uyo. Ndamuyiwala koma ndimwapitira za ntchito. Mungu ndiona koma amene ndilili. Ndagwira mbava zikulu ine. Kamodzi kokha kukweze dolari ine. Iwe suna pano ndingokhala. Ha? Munthu wasamene. Munthu ndichisazovala kujamene. Hindu sili kuoneka. Ndipo mukana ndiyambisa ine ntchitoyo. Uraiya amene pambo ako akulankhula ndi uzikira makwenti isayame apa. Kodi muli kulikodi? Kodi kila rife bana? Ina fika kale, kama nimene kukwela masokolo magoya. अब तक आपने सुना कि लड़का बाप से झगड़कर पैसे को झटपट बढ़ाने की लालच में beba na mwene mungakati seko bantunda apa ndimaona ngati pasi amarola apa chonde उसने उससे लिफ्ट मांगी वो अजनबी थी siko खजाने की लालच में ही आगे जा रहा था इत्तेफाक से वो लड़का और वो अजनबी दोनों ही बिना एक दूसरे को जाने खजाने की तलाश में दिशा की तरफ बढ़ रहे थे अब ndikakemu tingasere nawo Umakhala kuti. pa mwenye konda apa Chebali bali. malake ndesi mungadziwe mukudziwa ni mothinana mmene muja Umapanga chani? ndangomaliza umene sikulu koma ndine mulonda Moli ntchito imene madalira ndi imene yoyo. inangati panga bwanji ndimangokhumbira ngakhale ntalowa ya ugandanga chifani mmene muli kasha yanguyanguka Ungambire pali kuba iwe. tikamalonderaka timalondera m'mabanki ndiye timadziwa malaini ake
Kani simezi surinya sasa banje. रेलवे स्टेशन जाने वाले रास्ते पे Aje kulire ndakunyambira ndikwambiri. A driver mundimira kwa tsogolo. Sewambira mwimba pamene. Ukufuna ukupeza banje. Sini masowa ndimapezeka pompacha. Kuoneka ngarunga kale po wambiri. Musafulumira kulankhula muzaoneka ntchito zanga kaye. Ndi pamene muzalankhula zambiri za ineyo. Bora kuchitike kwa mwayi ndithu kuti inu ndine tidzalumikizanenso chifukwa mayendera mphepo. palibe munthu analumikizako kanthu kameneko choncho matengatenga anu mudzatenga anthu olakwika rubwana munthu amene akuoneka kuti ndi upsa wambiri tangomuonani zimene akuchita palibe munthu analumikizako kanthu kameneko choncho matengatenga anu mudzatenga anthu olakwika rubwana Kedwa kubanja mwe simungaone vulayi ndinakwera gamu tenake mene mayikayikira koma fufuza bwanji kuoneka ngati lero wadzuka mofufuzaro ndekuti ndadzuka moti ndigwire ntchito CIA 143 ndi 144 mpaka nakubveranira akulu osadandaula ndimayankhula nawo tadzibwera matiyeni chakumwakaya awimba sora iwe tadwa foniyo usitenga tusimple wezi ngati zopurati zingathukana nazo mapureti machito akale kuntchito mani tamatiyeni tioneranso kulika gemu kokoma lero tinu matiteka kusamachedwa pa ntchito yanu ayi pali wina osokoneza ngati ayi koma osokoneza zipesa inuyoka kodi mkulu china yonse sichibwinabwina pamene ya okay ya kodi mkulu mwagona kapena mwafa mukubwera mlochedwa nkumandifunsa zimenezi inu mesa mnakagona mmakwanu tochiyokere dzino kugona kwake nkumeneku kuti amuonezako ali mhoko pamene angokanga liyosema bwanji tamuona se anakomedwa ndi gemu yalero ndi amugondesa tulo yes simona nakuuzani matimu koma aife gemu idaka liyonse tate ndizingonera akulu yes ona bwanji filizira nthawi yomweyo ona ba ndiyani mene ndikupasa unina ake bwanji polisi sekani chini pakira njina kiki yose mafoni yose chini pakira ni changu kalisi changu kuyankha ndikuchita basi ndedzi yani ife lidziko pano kuti ndino apolisi ndedzi yani zimenezo malonga ndiokhomera ndi ndiresesi mufuna kuthewesa makastomala mapesa muyani yoletsedwa muno pa information yanuyo mundipangisa kuti ndiongolezala zikupweteka zede ndithu udzipereke ulemu mungatipaseko malipoti ngati tapeza vindalama va feki muchitonso cheka ali ndi zinthu zambiri amenewo menemo komanso moni sisoda anthu osakukwanira komanso aulule mkulu wawo umene koko apatagwira control mu bodyguard nditi ma bodyguard kantiwiri titatu ka rosaopsa topanda nthanana okay sir uli ndi mawari kapena ndine yosekesa लाइन लगाओ तब की तलाशी लेनी है ज्यादा बकवास nkhope iso siyachilendo ukhanga ndiwe CID tiuze zina zimene wafufuza ndinakwera kale mutana ake imene maifufuza kumene akholera ndikukumbukira amenewo ndi exactly akuba amene akufunikira panopa akuyenda anthu osachepera 5 moti ndinawamasukira kwambiri amafuna kundilemba ntchito mmati ndinakana chifukwa kuti ndali ndikugwira kale kumene ndimafufuzako moti uli ndi information yokwanira pambava zimenezi mosachotsera ungakumbukirako chimodzi yoti tingagwire vaniyo ndiyosasowa komanso ndatenga namba plate tiyeni pange bwanji pamene pabwana okay zikumveka bwino ndithu ndiye zimene zinkuzambira pati uli ndi ganizo nkhani ndikungotumiza kwa apolisi basi akhala okwanira nkutchera madokosi chifukwa ndikudziwa kuti kumene angalowere ndikukontrolu mukaye kuti akasokoneze makamera ndi zina ulako ngufika pamalo kusanga chambulidwa kodi indezo chambulidwa zoni zotheka ndithu komano anthu amene sangapenge chinthu asanaganiza ndikota akonza kale zimapandani za maski ndaona anyamula zipangizo zodula mawaya ndi makebo anyamula toolbox yodzadza ndi zipangizo za magetsi ndi anthu okonzeka olimba mtima okhaokha nkhope zake ndazijambula zonse ndi anthu ochita zinthu musakayikira mukamakafikira pafunika inunso musayinire ndithu uli sure zichitikadizi mukayikira chani saa sindimatira masamuka ine ndinofufuzaro mosakayikira mwamodzi ndi electrician okamanga zonsezi chali kagwire ntchito
Mtandika banji Sasa maji sila sila foja. Tulowa jane pamenepo. Mesa na kutumiza ndi electrician. Ndoti ngwamba ndi wakamera yukayi. Karana kutumiza kunchilo imene sunene undipusa ine. Ndiwe mbola iwe. Hey, banji pamenepo. Ngefe ameneyo mapa zikulu mudziko muno. Tikafika pamalo sitinyengerera. Nkhawa tidapachika. Ndipo pokapa pamalo sitilola kusiya munthu wa moyo. Zigandanga Zimbabwe. Mene mani nyasana pamenepa. Onene na upereka ulemu. Nanane munthu ofunikira kwambiri amene. Chikamaluza anthu ofunikira ngati amene wawa. Ndimadandaula kwambiri. Antu hapa ndiweyo. Antu hadi tabela nao. Usokoselewe. Mesa hapa ndamena ali umumu. Ngarirukani mwaka jere. Kimaona ngati kuti musafe mozunzika. Mungu atitumizire magiro kuti titsegule umumu bankimo. Basi ndine titana basi. Tayokera nkurali musaliye dotsai. Zimo wambiri. Gamba katsegula logo. Nino libwani. Mwanjosa ruza kwae. Wapaipali yesa ubela nae. Inesa uzandi paiwe. Sindilola ai. Ndio muntu waimba iwe wambiri. Chimina umapela ntu nijani. Ha? Nangu uza lolanti ndi driver ikayo za plani imene.
Komanso sukuyenera. Fulumilani zinthu zizichitika. Ukoneka kuti kwabedwa ku banki mfulumire. Kwabedwa mfulumire, weva. Ima pomwepo. Osapupuluma. Ukafuna kugwira mbambo ziyendera masamu. Pali pulani imene angayendere potulutsa ndalama zimenezo. Anthu amene ochifoti sangabe ndalama zochepa. Agwisira ntchito icho potulutsa ndalama zimenezo. Zayenda pa traki zimenezo. Anagwisa ntchito makako pokaguluma nyumba ya sefayo. Kutheka zangu nyamwida ngati zinyalala. Mumake galimoto ngati imeneyo. Mweyo naidutsa. Hello. Laurent. Bwanji bwana. Polisi yafunga. Zimene unapange pamenepo. Chikamero chakocho. Ukhale ngati upitisa kuntaya. Jano sefayo uipirire mkati mwa zinyalala wamvaika. Ova! Tifuna mabaga kuno, tifuna kutithandizira. Zachidziwikira galimoto ndi omweyi, mutithandizire kuno, mufulumire. Bwana, tipange bwanji pamenepo. Udzonyana pamenepo. Wawerengeka iwo ali pangati. Ndiye ndo panga. Wazembere. Ndiye utulise ya kumbuyo kwako. Ukaisere kuphana nawo basi. Ukawapha oloka iweyo. Thandizira yonke. Tulifuna iyi. Afulumira ndi kuthandizira ine. Wapolisi amadziwikira pamenepo. Simafunika mphamvu izi. Ndangokudwatsa njalo chabe pamenepo. Mwina ndimere maungukabe. Ndakusiya koma ukalimba ndikupha. Abande wafera runditu bwana. Sa, munthu amene kumaongodziba yekha pamenepo. Chikhala kupha basi ntamuphakale nami. Munthu amafuna undipha ine. Ngani ngati zimatisowesa kolowera umbona wa munthu mmodzi umavuta kwambiri. Basi ndiye. Komano sa. Basi, tipange za uyu kayi, tisavutike nawe iweyo. Sa, futi. Chabwino. Okay sa. Nonse kazimera ndipanga hando. Apolisi awanti balala ngara akwira so ntchito zenzena. Polisi si uniform amwene koma kagwiridwe ka ntchito. Nawe iwe oruza jani. Ungapange yani kwamba pazili muno iwe. Kama chigidi ngariwe. Osamangoje nyemba bwana. Munthu amene mukupepesa panoyo ndi amene akugwira ntchito yayikulu. Ndagwiritsa prime minister pamene ndikunena pano. Amene yungala kashigedi jasina mukwana ayi.
Tanga mayo. Yapa yote kumjezona. Faya ibudi. Oh, Dama tanga iye. Ay, familion. Bali kilo ya jina. Napaka chamba mabweni. Sara? Oh, ndakupeza mama uno. Sarira muzagwa pampono ndito. Moyo wanga uli pachiopsezo kwambiri. Chifukwa chakuti munthu uja watawa. Zimene zinachitika nzakuti pamalo paja panasala anthu angapo ndithu. Anthu amene anapanga atake galimoto amene anakwera mkulu. Maumboni alipo ifata anthu aphedwa pamalopo ndithu. Ndi chimene ndakuyitanitsani nchoti tine tithandizane. Apa manja lako anu komanso ine ndemo. Ndiye ndithandizapo chani ine pamenepo. Paliso vuto. Chiopsezo chathu nchakuti no. Angatawuripa ife ndithu. Tikunziwa ife munthu amene uja. Sagonjayi. Ulankhula bwanji ndiye tipange pulani yanji. Tikirani kaya TGV. Kubanki kucha kabedwa kale ndalama zambirimbiri. Muli ndi ufulu wakatapakani mabiliyoni muthawire nazo ku dziko lina. Mumuthawa munthu uja kamupita ku Joni ku Zambia kanku America kankuti kuli konse amene mungafuna. Ayi makati tipange pulani iyi bwanji. Ingokhala ngati tonse tafa bwanji pa ngozi. Ikhale ngati tarani. Inu amene mukomera mundinizika zikola ndekha m'manda. Pamene yonse uli business yopsa kuti munthu ukachita nayo njenjenje. Anthu ine chibwera amandidziwa akasandona pena pake ndili balala. Ayi pepani ndapempha phelo pepani sindifuna kufa ine. Ayi chonde. Mufe ndinu bwanji. Mufe ndinu yonoka bwa. Mukafa ndinu yonoka mwina kapena. Ayi mukafa ndinuyo. Izi ndizo chambati zifa tili moyo nangati kadzafa kumalira kwathu kudzabwera anthu. Apa nkhani ndiye kuti tafa pa ngozi ya galimoto. Sunthana pamenepo sa atijambula apa mungaoneke. Ndiye kuoneka kuti uli moyo anthu akhulupirira adi koma. Mwaferatu ndinu ine ndikafera kuchipatala nyuzi lembe yonjo. Bola muonese kuti chitetezo yanu nchokwanira kwambiri. Koma akangoti akupezani nkukudzani kuti muli moyo muli madzi ndikhulupireni. Sana ndiwo ndipotekadika sitifadika sitinazilopesera kufa koma mukankha ndinu kumwamba. Apa galimoto ikhale ngati ambulance imene inazatenga maliro. Zonse zenda bwinobwino. Iwenso bolo zenda mosamala basi. Ubwino wake anthu sakudziwa basi. Identity yako sakuidziwa nkhope zanu zomuli kwambiri. Ndikupezerako kwakhala basi. Bayoka nzako bali malo. Apa ndiye bodza la mkulu lilandira mpando pa station. Ndifa cheno basi. Siko mamakolo akalepo ndipasa mpando umenewu. Mr. Brande. Bwanje. Kubako kwa beberu. Ndimangobweka nawo. Beru limenelo simungabe. Limazulula lokha limenelo. Muli mzimu mkatimu. Ungoligwira limaziliza lokha. Olopite nalo likabwera lokha. Sa olo matsengawo ukamangire belo lenileni lilathukwa yali sachamba bwana. Koma mupita ku station nthawi ndinoona ngati atha. Timayendera nthawi 8 koloko sinakwane. Ndifa mabwana ife timayamba chiro 8 koloko ndendende. Anti mwana nakufuna yanga ndione nthawi ngati. Pasali baba. Siko. Nthawi iyo yatani. Ayi. 8:45. Oh my wanga mulungu wange nenda yada ino ku station mamba. Samoneka bwinori. Ndikwana pa bwana moti. Kwambiri. Iweso ulibo. Zikomo. Yalo mwana wa TGV. Mulibo. Ndiye okhala. Wabikado wanu. Coffee? Ndibwina mai. Akuimbira ndanu. Ndika ndikudikirira. Madamu halo. Ndika handisa mu nyumba momwe muno. Timafuna fungo zotere osati manyagano aja. Matandiseni bwanji kodi ndi choice ya ine. Siwakonda amene. Wakana sa. Suna konde. Ndadziwa ine. Ife nkubereka chinthu chabwino kodi ife. Ndingone naso anapeza pilot. Mwana amene amandimvera ndi uyo Sylvester. Mwana wanse lukwambira amene amakonza kwambiri ndi nambala 1 adzalenga ntchito ya ine amene. Akamachoka ku skulu pamenepo adzafikira kuno kuwerenga. Mwati dzina lake nda? Sylvester. Dzina amene ndi dzina la lambo ili. Koma uyo mbava. Suna monako amene. Ndamona kale moto abasa apopo. Pepa kwambiri. Uzisamala ni mwana wanga mbava amene. Chonseyo ndino wa polisi koma ntchito yake amene ndi mbava basi.
Mwana karanga ndibala inaisha bala la tauni muno ndio sasa ni bai. Tauni inapurade. Inoma kutikwira ni nyama basi. Elo ndala iwe. Chiru kuitiwa. Sikangorero uri wasa zinche wa mazo. Jangu hapa. Mumatitsaradi tsiku mwambiri. Akati ntchito ndi imeneyo basi. Samamva lokummanga ameneyo. Wawa mwana wanga, wakaonaka. Akandika ngelo kanga ka Guinness aka. Oh, Guinness? Anakabatsa Guinness ifori kama konda Guinness. Koma maintro ana wara kujedesa ni sawa. Tamapita mukajire sana. Ngabela akuba kumene kuchatimbira phone. Akubanda wadango abwe sawa sawa. Ndeyo kutsuka ndakazanga. Adziwa kalesa. Ndeyo bwetsa kuno ndiyame. Chimbava ngati meyo chikatsuka kunyumba yenu mukutifuna sabwino. Mu station atamalo nchifera ngo chibwetsa kuno kuti muchiweruzire konkuno. Tukonzeni ndi sergeant. Anda mwakale. Mbava afuna kofi. Oi madam, akazakeso. Iyo ngaimenye kofi mbava ngati mene ndamapita huko. Mukuli chatanisha. Imene ndi mbava yaikulu ya bela nzima in town imo. Koma amene yukanena mu mwantu wa galo sali masewe. Mwesi na njira zonse. Imenye ife imene. Akuno rano amene. Ndi watu ufinga ameneyo. Wagwira ni munthu wankulu dimba. Special Interrogation Police. Bye bye. Amagwira mbava zikulu ameneyo. Mbava yonkanika kulu ameneyo timazoli sinabe. Moro ndi uganiza kuti sanabe ndithu. Ndiye chimene mwambweretsera kuno ndi chani tsopano? Ino monga amene mamambo mmesa wokubatika ngwira timabweretsa kwa inuyo kuti musayinira kuti atuluke adzipita basi. Mani za musandipe inenda salawadi nsima hiyo tufika ndabasa fodi. Simaona sala koma. Akubaina mafuna yonchi. Ndifo yake ndi mwana wanga tande sasi yakuba mpaka na lero. Mumpangeso yoncho ndithu. Mukujaza ndenzi jana. Zitsioneka bwino ngati yokumatosa jedo. Ine ndamayo nyumba muno komya apa mwana mabanga ndini. Talingi chakuja ije. Ineso madabara. Kuti lero ndiche chakuja chokozedwa ni mwana zona. Ndimakukonda kwambiri mkazi wanga. Life boy. Kaine nyamara moyo nganja ntenga kuri. Ndimpeza nane basi. Amonika. Lero ndamukoneka twani. Mufuna mutepeza abongozi? Abongozi kama waya? Ndikusiyane kompano. Mwakula mwina ina akufusire nkona. Ndipo bila kunyumba ndipita bwanji tsopano ine. Kukola basi uzofuna songati. Suru zikaneza zako za misala zote. Kubangu kubayi mwene chikaphweka ndi marola. Koma kongoba paline ndio kunawo mwenye useroko. Eye bwana Mungu ndikulira chocolate basi. Mesa unasiya kuja chocolate umakonda tande kodi. Olo tande ngo ndikulirani basi. Mukapanda kundipasa ndikaba mu shoplight. Ibaka kugwire. Simuzalemera ine muzafosa uka ino. Tena nazo ni muzaziona mukazakulangalini. Ni beba mani. Kosa lemba amwe. Akadi ndekeni kamene makafuna ine. Udonda kwa ino kumukafusira nkazo wongola ngala amene. Kuwongola kumene kukanyowe mane. Chipange pake iti mashawa zokawa. Koma bamwe tubirobanda machimwe ilisabila mazali. Ambulira umewe kwa tundu wanji. Ravi. Kodi 87 nkobe yako ndikuifanizani munthu inake ndamona kandi kuti kumene kuchakaya kuti ndine vampire ndi majantu. Mani taini mukakwatira ndi video zo. Ineso ndifuna ndipuzire ufiti. Nditu video ndipo umangopitiriza kuba ndi tufinga yomwe nditu. Ndipo lino ndi amapasa ochokera kuti? Ochokera mbali ya uku. Ndisaurukira bwanji.
ineyo tande. Kodi udikira una wake kunoko? Ndikuchipatala kodi kuno? Kapena ukuyembekezera ndani kapena? Ndikuoneka ngati oyembekezera panopa? Pepani. Kodi no umakhalira kuti? Kusowa mtundu wanji limenelo. Mesa munthu amakhalira matako? Uyu ndi mpumu weni. Ungakonde tikakhale ya ukoko? Ndikuona ngati pano pakudontha kwambiri. Ndimati tikakhale imbali ya ukokoyo. Chini musadandaule. Abande mulungu alikhomerera. Okay, yabwino. Uri basi mene makwera ndiyopita kutiko kodi? Mwina apita kale kapena tione kuti... Basi anga ndiye kuwerapo kwe. Ulendo wabwino. Ine dzina langa ndi Ujeni uyo. Sindingalole kuti ugwe pansi ayi. Sikomo. Kankazi kamene kwa malume ndisaname kandizula mtima osati masewera. Koza ukorani sinkalamba imene. Nyenyezi zaka 16. Tisaumangeni mwana ndogulirira atapa. Ndikasaizeni munakadakaona koma. Simahula umwe amene wabasi ongoema mmateboli mu basi. Kodi inu hule wa mtundu wanji? Kodi simafuna ndi zimene zabwino bwanyi? Munzanu wapeza kankazi kashuga kauchi wala kwitsaso? Tamuze azinzako achama kaima kuti amanga uhule. Amaima mmateboli kumene. Mesa amakhala ngati akudikira galimoto akudikira amuna mmene momo. Zuluwa ku voice mail izi. Ndiyo kuti wasoma kaima makwalala mwezi. Napana majaona banga bwanji uli mpano ndipulumutse. Iwe mene ukuonekeramo. Uwona ngati nenkanola kuti ugwe pamene pachi. Pola ikanagwa basi janditu. Panalibe futo lompangano pomwe. Chifukwa munalibe munthu ofunikira kwa ine. Basi ngati mecheza kupangisa ngozi samakwerekwere. Kuzingokwera njinga za moto ngati mene apangira anzathu awo. Ona banja, banja osanga atu kwambiri. Okay. Ndeno tikadikire pati basi. Sayamba banji, chibasi chimakonda kunikhomerera banji nthawi zonse. Ndio kanga kule galimoto zindirengana. Pola nkoneka amba ndigwira mtima. Basi mama ndikugwira mtima zenzeni. Ino ingogwira ni nchino anu munga polisi. Anu kanga takumacha ino mungotetezere kuti anthu basi pakhale bata basi. Shopping imene sende itiswe. Zimene zachwa ndeza ndani zimenezo. Sizosese mpaka na? Shoba kumpaka na kushopera nkazi zinozosese. Zomwezi sala kodi. Modi ndi wankomya yonche. Okwandido wako kakaneka kunshopera zona. Aba ndi napezadi mpongozi osaumira kushopa. Kodi mkazi wake sikuti ni mwana wanu yayi. Ndezi yani zimene. Zibwezi nyumba muno. Siliva! Mweza zatu! Siliva! Mweza zatu! Siliva! Mweza zatu! Silivigana! Yoto! Chiduzira na meya! Warani. Musatifuze swapa! Drama zetu zingavile badera! Anabikala ndalama! Kupaki huko! Titija inuyo! Kupaki drama zona! Ndukazi chao huko! Demu bala unokuwa meya! Zijani zimelezi! Uzandira nkulembwelela ngata ukuchaya ine ukundiona koma nganyolele ine ukuona ntwa akufunika amene akabira upange angondama sabeda munthu nantsiwa chimene polisi mukumbisira munthu ndi yani kodi maumboni mwatenga kuti tine munthu wamkulu inspector mwamvaiti ungoni nkhani yake nali ofutirapo chifukwa iwerekeza mulida wake naye kufuta kwambiri timagwisa ntchito kakamene kakang'ono kwambiri ndesitinganena kuti ndameya ayi anjuza abweresa nkhope zooneka bwinobwino kwambiri kudabwa kuti maumboni amene wawatenga kuti ife sitinanyamulako zinthu ngati izayi pafuna kukango afusa anyuze kuti maumboni amene wawatenga kuti
makwela kuno koma musandipangire choyiwa pabanja langa hayi. Ungwayimbira immigration ndipangire passport ndizipita. Inspector. Mundipangire ku chinthu ichi. Mundipangire passport ya meya pompano. Passport mudziwa malamulo ake tipanga bwanji munthu yokulibe. Izofuna kwambiri. Pafunika ID photo, pafunika kusainira zambirimbiri. Ma information akakufutirapo. Yangu ndigwirani kuti adziwe basi. Hello? Ndine inspector wafika kale ku office. Koma zimene munthu mazisi mundiphetsa? Ndatumiza apolisi ambirimbiri ine kumene koko. Sanga kupange kanthu ayi. Iwe akutuma kuti ukatenge passport iyo, ife tagwira anthu basi simple. Wonse kana polisi nonse anthu ake ndawadziwa. Guys, from Milan. Inspector, I'm going to go machela. Lola kufanya isinga inawe. Inanira wako baru na bado walimba tima. Inazo dula kwa nenda pesa na bado walimba tima. Ngani tutsika mala ameneo. Tiwile kama ndifu kwa amenepo. Tiwile kandi yano. Ndamene bwana ukira nkazi mamba. Mtu wake ndamene ndipo ali moyo. Ndio chiwile sana njana. Ngaruka na kuri ndi ndani. Ngarifora kwa muntu wankulu. Inspector Wanyuwana. Inspector Wanyuwana amene. Wambalira amene. Ndi definitely mukufuna muri pasise mavuto nsakuna mizeni. Ndaziri ndaombera ndine. Muntu wa polisi musamuope kukira mfurayi. Pera mungo kanga li director ndinuyo basi. Director hoja na mene mukune naye. Mufuna ndikalo intende ifoje iwe. Muntu wa polisi unchopesa chisoni uli muzinera lumukalo wa ndende. Ino lamulo lili manja mwano. Ndipo pamene pachapa ndakutetezera ndifa muntu jamafuna azimu imbira phone nkulu chakuti watuona. Mungo ganiza mafuta aka kanakhala otani. Sa, yori muntu wamuombera ndino ari? Zikuonetsera nyonjo ndicho. Pamene pacha definitely analopera kazi. Panaiba uchita mwina ayi. Koma mwanzi uende basi. Hey, mwangoti ntwe apa. Tayonse ni tembo uko. Ndiupita bwana. Mukulira bwanji ngati mwapani munthu ndino. Mali yesa kungoti ndapha munthu ndine. Chose munthu amene wapayo. Ndi uyo amene wakhala boyo. Ine ndikungokhala ngati amada nditudi. Chose chibadula ndine sindapanga komada. Mese amene mwapha chiganda ngabo ndemulandira nyora. Nyora mulandira nino mese ngezikhatsira ndipha. Nese ndikudziwa. Nchine mene ndingelo la jani kaya agogo. Sakani ndino amantha yonse. Ngarulibe mantha kutsaraniwa kunoko. Mese uzabisala kunyumba yanga kuno. Abandiya lawo. Nditsenga urungamo wa basi. Munthu wakawina mutoro yanchira ndinu. Wala rango roro yanchile mukusiyana ndi kuferaro. Frankula amene ali ababayo. Angatenga udindo. Siku lino sizaleka kukhala mwa mantha ndithu mpaka nakalekala ndopyezaso ndani inadimba akulu aja amavuta dzanali amamacha pa TV aja amene atumiza anthu apate afuna kanjani awagwira abwera mdzi anthu atafuna passport ya mdzipenyera wekha iwe pene runena pano agwira nduna ukoko nduna yazolowa ndi kutuluka mdziko lino ikapanda kupita passport panopa banja lake ndi maliro idzitu mdziganga za mboma zikuluzikulu zimatidziwa mayendedwe athu mapondedwe athu pena paliponse pene timakhala ndino mukuti migration officer wabwera ndi zigawenga zapopo police station yathu ilibe mphamvu ri ozona munthu wakuba akalowa mkati mwa police station icho amatowerenga kale kuli wamphamvuso kunoko tandigwireni
Mwanamke yondijani mwaba samafura migration officer. Wanji sonanga, kochali, yuji gani gani? Izi ndizo zimeseninga famele. Amene. Muzima samafura ga munomo ino. Wabali sama saini ya mafura umene. Singanye ngalele. Lankula niko nika. Kuno ndi station. Musadanda ule sasa zipeleka soka mavazi menene. Kuma ndo mesana kwa yao. Hapo zile kulile megeza amene. Adimba, muona bwanji mena kubandulira. Awita wambile. Muri mundu amene walijo samanyazi. Munkwesa udindo nkula amene. Akukira nchilo yako na wambile. Hapo mpuleni. Simu zori mwamba mafura. Wabuli sama nandira mafura kumene. Kalo sana nakala hapo. Ndi akira nchilo zena saa. Sindobo yako na mwandima ngazenezo. Muona zotetera zake nditu. Musi wana musakayikira hai. Inendeka yasa ndipagayo. Muka natuwa simuka nabweladi. Pepa ni wambile. Matreni. Muziona matreni. Izuone. Inengali madanda. Mungamani bwesele mbuzi ngani. Agala jabe jabe. Asama kende kupolisi jamba jini ntumba. Hello officer. Jason. Sabo sport zili kuti ndudikilirano. Saka niko sa. Ndoza amene munatumiza wabandula bandulako kumeneko. Moni senu soro ndi panga panja. Ngonduseni sochinazo basi. Koma zori ndafa kuningi na simu kuzizi waeti. Utora nzanga usafa. Kola lisadikidikile yoyeva ine. Jefoine mbali yanga ndendi sana amenda isesa hii. Chituzi ya nkulu ndi kimeneji. Same tina njambula rifa amene. Njemwe muntu ndi kunziwa mesa ndakula naye gali moroyo mesa ndimeya. Tuneyo suma fotokoza banje nthayo se mulandu wa muntu wankulu ngati umeneyo. Tinaukana mulandu kwa muntu amene wakwidwayo. Chifukwa chokuti mbona ukana tinalibe. Ikhala munandi masula ngalaba ngateka zinthu zimenezi ndithu. Pamene naona chituzi chini mangona ngati muziwa china chili yonse kama. Olimbana ndine ndizingotana ndi mmodzi. Kutero kuti mbava yekulinda ameye basi. Maonekero amapusitsa. Munthu opsa ameneyo. Ameye simungamve kuchifundo hayi. Pangani zimene ndakuzani. Ndikusiyana. Zinthu zina zine mangozisiya nkumangoziyang'ana kuwapa ngakudutseni pamutu. Koma sanga ndivule na amene. Sindimawo pamutu ine. Ine ndendinangona kukhala meya atu. Tine simpomani zikokodo ndikatiti moti sindiwo pa munthu pang'ono pomwe. Ine ndichali mwana wache danger. Sindikunyuma zori munthu yongopya. Ndikupasani mawazi oje panduna. Passport ya ine ikhale ililede pa 2 hours. Ukudziwa ine ndine meya wakashigeri. A DGP. Mukonze passport pompano. Hello, mulipangira ma traveling document ameye pompano. Ndipo musaineza ulendo pa police station iko. Sa. Ndalamula pamene. Sa. A DGP yawa. Director General wa police Mantha. Nawo sari tipeleke pepa lochita umboni. Station yanu imeneyo yotsala ndi Mantha. Zimene zikuonetsa kuti munthu ameneyo aliyesa kumuopa mdziko muno si choncho. Ine tunkhani mandichitisa Mantha poyamba koma pano pandilibe nayo Mantha lompang'ono pomwe. Akufunika kungorusa maumbono okwanira ongwirira basi munthu ameneyo basi. Olo tingomvemereze nkukangwira pokatenga. Mudziwa yani ofesa. Ndayiko ndafunda ane imene mwane nayo. Kunkwira kwa nkosafura. Akumatsira mwatsika nayo chapafuna passport kusonyeza kuti ali ndi ma information ambiri ntsika nayo. Ndiye fesa ligwisa ntchito ntsika nayo imweyo mwina tikangomubera IT yake nkukatsegula ku ofesi yake. Ndenkhani yandeyo wino wandiwe. Pokhapokha mundithandize plani ya manyo kuti ndigwire mkazi ameneyo. Baby amadzi ngati mvula. Masamango kwa mabasi wamba. Mabasi azisejoda makalamba hapa mene mwe. Imani. Bombo. Loante. Deyo ndo sabasi yawo. Kumozo tukhala 5 minutes yoka bano. Okay, jabu. Yalo wa umuntu ifa polisi ifuna kukira ntchito yathu. Aliyesa akhalejeje mupetsere buno bwino. Mabasi mumwakhala zigawenga. Amapala mabomba. Yufuna rufusani kuti umwana mwamona munthu otero wapalasi mabomba yonji. Iniwe mungangari mabasi njazi mungabange bwanji mungarani pamenepa. Nenzijani zoneza. Mungangenda inu munthu wapala mabomba. Inu machizo yigawenga inu. Besa kungochikenda kuti litawe basi. Atundakuna ningosa yoba infaiti mufuna sokundipela inspector. Pali chinthu china. Pala anthu ena amanyamula malaita ala kumafuna usulira foja mbasi. Komanso kwenda ndi mpeni mbasi. Mungatani popewa ngozi zimenezi.
Akulu, ndezi yani zimenezi. Fire extinguisher. Ni mazazi misamoroka. Gani ya simple kwambiri. Mukampeza nimpeni wako mweza ni police station basi. Iferiza tena naye basi. Pajamaza akatamaka runga kuli. Ujeni huko. Akujeni huko. Zukiza na bali. Driver. Yes sir. Usawezi samu ndali yase uzingo tita. Ndogo mariba ngadi ndalama. Ula ndila zako. Ndio kusokologo. Bauma na ndi antu usaime usalenge mundu hali yase. Aisa mfeka bwana wanga. Ndikubi ya samvegadi. Ukawangu mabena bali bose pasi ya kwesa zadu sasa uno. Akulu. Mukanandi pesa ro mangono chimuntu jenarenga nkhongwa jeru nchophe meji. Polisi ni mafuna za ntonga zimezicha. Mene zone ngamo basi sibwera lero. Wani kazingateke? Koma ndikuze yani. Ine ntaina mula kuti bwere ngati ubwera pompano. Kosa kwana kateni kutulukira. Zapasa zimenezo. Sizina masondo enge kateni uone. Okay, yabwe. Yamba walenge. Yambaniro kwalenga konda sinzina. Okay, yabwino. Siyo basi. Sina wane 5 seconds ayo. Iwe chali. Ipasi yo mali zari mene ugoma nidi randi wange banchi. Ndiuza ndinu lirani. Mwina ungomeza jingamoro basi. Jingamoro. Uri jingamoro ndikairenga kuti jingamoro ife kuti. Jingamoro bana. Tiwe imapo irango ngamba nina amene. Mwana kabwino lino akulu kwambiri. Ndikomba imwe uyu. Ndakubwesa lidzakuja rodi munenepeko mudzinenepeko osamango kala kwinkwilili yayi. Zone bazo nsente ndingokambirana za nyingayi basi. Koma mwambe mwandiuza kodi ndiyankondishoni yoti simundilabe nabali bose. Ini nyingayi ine ndi masive sali masewera. Amayi mulungu wanga. Ndi mlendo pa basi depot. Basi mene anakwera wera mukatundu mkati mwakemo. Nditudi ndiyonja nditu. Mkulu amasenya gali moro masenya lamodzi ndine. Nde munthu amene amafuna kukwera amakagula kayi kayani kaya ndi basi yantawa. Masiku ano akuba kumaba mmabanki. Munthu ukakhala bize kuyenda ndalama mbasi. Yomwe tinkapereka kuti njingayi. Basi depot inayo. Jingamoro yatwija yabwera. Sikomo. Wagwiritsa. Ndagwiritsa ndibaye kukoma amva. Izi ndizo nyamba izi. Chikoma jani. Chingayo kapena jani. Ofesi anga ndimangorola idzi. Zili ngati njinga akabalasa zambirimbiri. Ofesi yake iti Jingamoro yake iti njinga abwerekayo. Ubwere naye mwanyangu usanamiza amene. Ndizo masula ya maloko. Ine, juwaya. Imatsekulira loko tukuno bwino. Zizo sabota zimene. Yeji sukumba chikunoko. Ndi imene maberaka. Nanga jana. Imene ni masikiso pano. Ine ndikomba labula siriki kodi. Kwayani. Chingam. Chimathandiza so. Akatande. Imene chizikavura ndimamarira chiubu cha galimoro kuno bwino. Sabarora mzali pamwene. Ukugona vuto lake. Wagi. Ono jana. Njemwe yali muto. Passport kone sori najo ka kuru kuno. Irede. Tawi na isampatsi. Mene monera mwatimikiza ndituli ganda nganyime ngindameya. Ndio mwa ameya ino monanga muntu ambanga kabe upanki. Tikangobusa atawa basi. Okay. Basavure duza force basi. Pali zinaso zonjezera ngati. Kugira muntu opyenga amene bafunika nzeru kwambiri. Sangati futa amene iwe. Muziva musazerengera masewera ayi bafuna kumpeza ali mu action muntu we basi. Chabwino. Tipanga plani tichechera magamela ku office. Akamakatenga passport tikagwira ku office komweko. Bora pamene. Visa sa. Wakuza ndani kuti ndimaja visa iyi. Meya. Ifuna passport mwajangu. Ikani pang'ono. Mose mupikira numboni itachonga-chonga. Chapangaso zoni muli ndi mkazi. Sekiri yako yapo itachonga-chonga mukale mose. Moni muluka zikona yonse limene mungafune. Momasuka kwambiri. Ma traveling document ndi amene wawo. Kuti ndikhulupirira ndilenga mkazi. Ine sinimaja rubiza lino kwesa ndani.
Zina siyeni, afunika kuchipatala amene pompano. Ikani ndipangalenji. Ndipititsa nina kuchipatala musadandaula. Njinga ndi ndani? Sindi njinga imene mabweresera visa ku office. Tapanga ni zoom. Box mu munalibe visa, munali equip yake menemo. Mupange yangu, mukamone visa po hiyo. Iwe, Monica ali kuti wapatidwa hapa uchi. Wakumweka kapita naye bwana kuchipatala. Nanga ichi. Wabwesa ndani visa po yaluku. Shit, wapa mwinoka njinga. Apa ndeti ngeno ali kula mene. Kuti fusa 72 bwanyi wameneva. Tieni kwa airport. Charlie. Unaona? Ndikira zinakwela. Mapompa. Demu banga yani sa. Sa, mesa ngabo ndio. Kani mene nimefuna kwambiri ndo passport yangai. Ngati sinimagona rulo kando kake kamene kaka. Ndezi ndizoti zina na saina kalo. Sada nawe ndi zimenezo. Chida saina antusanga zepesese lompango po. Ndio mwana ku banki yo. Akulu. Sindingachoka kudziko nopanda ndalama. Simungazimvetsetse ino ayi. Akakufusani munthu mungonena kuti auluka apita. Ndikumanja. Mukanga simukona bandi kuyapo ndimese ndi uku. Sewa kuyapo ndi uchita kuoneka uku. Sangapita ku airport pano amene uyu. Namba yangu ende ndikuizwa ndikuko ali mene momo. Control room ndine kumene koko. Gamuno ndi akuda. Namba yake ndikuzeni ABN muzalisa ichere. Ndi bwana nakufani. Tanyamula kale konvoi. Akaiona mfanya mene nyamukira simasewera. Akulu. Munthu amene mulimbira nana ngati simukunziwa muzingovutika kwambiri. Ndimbava ikulu amene anali meya wa dziko lino amadziwa malaini yonse akabedwe ka chinthu china chilichonse. Inu mwana ngarangarangana ndi mkulucha nkumata kupita wewe kuti ndi akakwera galimoto mu nzeru zimenezo. Mugezo ali kuti. Walowera sewu ndi galimoto ina ameneyo. Chibuno ndiye. Ndikira muone mukhulupirira ni galimoto yake ndiyoyo. Ndezi ndizinazomayendera mankhwala akutsowa bwanyi weyo. Hey, kamwana kamene kandisaname kandivuta kwambiri. Ndipo kandidwalitsa malungo tisaname. Kakufunika plani kungo katuitsiratu basi. Hey! Nikwetase! Iuluza kwa choka limoro! Hey, wamelikaose kaya baba! Mwewe kutia mena ukomena mwewe wiwe! Akulu, abandi mwonjiza! Muda za uri pamene popo! Abandi olendo basi! Iwe chali! Uri madakatse chali!
John. Kama hizi jana bana hizi kama kuna langine. Apa nasi ndio kuna misila basi. Kuti mbuzi yake ya muntu wake ndi wewe utenga ulele ine mini pase ine ndikira ndimo paine kazi uyu ukapanda kudeka ndi paine uyu sindina kujoine fani nao noti ndiwe muntu wozizira kwambiri ndipo ma skills yako wewe sakuyamba polo mpang'ono pomwe ndi aine ayi ndifake luti yako ina iliyese ndinayiwelenga ukalankulambula ndimo paine uyu ukudziwa za moyo wa munthu ine sindiwelenga lo mpang'ono pomwe kumanina mizozona uli wa polisi galo wachabechabe kuchoka sopano ndikukafufuza banja lako lonse ndikukaphalira madzi sindikasiya somoyo ndi mmodzi yemwe ubwino wake wangu wakuti ine ndilibe mbalase ndinabadwa omangopanga zanga ngati njoka kungotuluka memba mwa mayi yanga ndipo sindikusamala za munthu amene wamugwirayo lompang'ono pomwe chimene ndikusamala nchokuti iweyo chigandanga ugwidwe ukalowe mu ndende anthu adziwe chali usapange zimenezo wapha anthu angati galoyo kuti ndikasamale za munthu mmodzi ndipo ndi miyoyo ingati imene ikulira chifukwa cha iweyo wakhala ukupa mabanki akuluakulu mamiliyoni anthu anaotchedwa mu banki kuzinyalala uko lero ndifuna ndikuonese kuti ndine chali mwana wa Danger muphe Diego mufera limodzi chali ukupanga chani wa chali muphe Diego muphe sindisamala muphe Diego ine sindingayambike manja mwamba kuyimika manja mwanga kuchira iweyo ayi Diego muphe sindingasiye safuria muphe muchitaleke wekha Diego ubwele kutsogola kuno ubwele usipeleke wekha ugone basi chikumange fulumire Diego yangu kuti sasamala za iwe Diego kafe uko onika ambulance kumoza fire kuno tafulumira nino agalo yabejabe bwanjini mangoti joba su mangoti joba ngo janyemba umenewu tamafulumira ndili patsikela ndilibe yokwelela kai